ፕሮግራም ንሕሙማት ምስ ፓስተር ክሪስ ኣብ CRG ንክርስቶስ ዝገልጽ ትውልዲ ዓለምለኻዊ ቤተ ክርስቲያን። Tearing of the waters and the healing streams are flowing again. You're free. It's flowing to every nation, every city, and every home. ንጽባሕ ዓርቢ 17 ከምኡ ድማ ቀዳም 18 መጋቢት ካብ ሰዓት 5 ድሕሪ ቀትሪ ክሳብ ሰዓት 9 ዘሎ ናይ ጸሎት ግዜ ክህሉ፣ ዝኾነ ዓይነት ሕማም ዘለኩም መጺኹም ምስ ናይ ኣምላኽ ሰብ ክትጽልዩ፣ ፈውስኹም ድማ ክትቅበሉ ብኽብሪ ንዕድመኩም። And bring an end to the sickness that you have been going through. It's time for an unforgettable outpouring of the miraculous at the Healing Streams live healing services with Pastor Chris this March, from Friday the 17th to Sunday the 19th of March 2023. ነቶም ካብ ስቶክሆልም ወጻኢ ኣብ ካልእ ዓዲ ንትቕመጡ ድማ ብኦንላይን ክትጽልዩ ስለ ዝከኣል፣ በዚ ቁጽሪ ቴሌፎንና ወይ ብናይ ፌስቡክ ኣድረስ ደዊልኩም ንኽትምዝገቡ ብኽብሪ ንዕድመኩም። God sent me to you to bring you his healing. That's why I can utter words from here. And it doesn't matter where you are in this great world. As I speak those words, the disease, the sickness, the infirmity has no option than to leave you. This is your set time for a miracle. ኣድራሻና ቶሽሃምነስጋታን 39 ኪስታ ሂሲ ቮኒንግ 6 እዩ። ቁጽሪ ቴሌፎንና ድማ 07 36 58 25 44 እዩ። እንዳደወልኩም ዝያዳ ሓበሬታ ክትረኽቡ ትኽእሉ ኢኹም። ነዘን ናይ ተኣምራት መዓልቲ ምጹ፣ ሕበሩ፣ ፈውስኹም ተቐበሉ።